Иртнӗ эрнере республика Правительстви ҫулсеренех «Чи лайӑх халӑх хуралҫи» конкурс ирттересси пирки йышӑну тунӑ. Ӑмӑртӑва хастарсен ӗҫне кӑтартас, вӗсене хавхалантарас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Тӳресем дружинниксен ӗҫне виҫӗ енпе хаклӗҫ. Мала тухас тесен йӗркелӗхшӗн тӑрӑшакансен саккунсене лайӑх чухламалла, ҫан-ҫурӑм вӑй-хӑватне сиксе чупса кӑтартмалла, пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлмелле. Чӑваш Енри нумай хулапа районта халӑх хуралӗ пур. Пӗтӗмпе 26 дружина 440 ҫынна пӗрлештерет. Хӗрлӗ хӑю ҫыхса хурала тухакансем кӑҫалхи 7 уйӑхра 24 преступлени тата 3600 ытла административлӑ йӗрке пӑснине тупса палӑртнӑ. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн ҫунакансенчен кашниех «Чи лайӑх халӑх хуралҫи» конкурса хутшӑнма пултарать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫак ӑмӑртӑва полици ӗҫченӗсен кунӗ умӗн ирттерме сӗннӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара шалти ӗҫсен тытӑмӗнче вӑй хуракансен професси уявӗнче палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.